prif straeon y dydd yw. Heddlu De Cymru yn chwilio am wybodaeth. Rhieni Sir Gyfyrddin yn cael ei annog i ddefnyddio cywynau go iawn. Gwyl undud i ddysgwyr yn cael ei gynnal yn amgueddfa cenedlaethol y glannau ac yn chwaraeon. Rhieni Sir Gyfyrddin yn cael ei annog i ddefnyddio cywynau go iawn. Come here, darling, no powderful.